Halo, assalamualaikum sanak. Ah, ko awak ado lagu baru. Lagu baru, lagu apo judulnyo? Lagu Saluang. Lagu Saluang. Penyanyi sia? Apuak jo si Ririn nari ya. Ah, cubo danga lagu deh. Apuak ko urang ma ko? Urang Cupak. Urang Cupak? Iya. Oh, mamak awak tu mah. Iya, iya, iya. Oh, ya. Wah. Cantik kan, cantik? Wah, itu. Cantik sembarang. Ah, jan caliak bana. Judul eh? Ah, judul eh. Kalau iko ko, bini urang, bini awak tu ah, ko? Sabananyo bini urang kan dia gaduah yo. Ah, tu judul eh. Oh. Ah. Produser tahu? Siapa produser ah? Bini awak. Oh, bini awak. Yang mambuek musik? Ah? Yang mambuek musik? Si Jarot, si Jarot. Si Jarot tu sia? Tak tahu, tak paja, tak anak mah paja tu, tak tahu. Oh, jadi produser bini awak. Iya. Ah. Oh, Mato Karanjang judulnyo. Iya. Ah, ko si Apuak ko namo. Ah, ko si Apuak ko. Iya. Tapi mamak pi ndak tahu dah. Ndak, wakatu tu gagah, eh. Oh, tu gagah kini lah bahan, yo. Kini lah masai je. Tak apo-apo tu, eh. Iya. Ah, iya. Puak nah, ambuih saluang tu puak. Ah, iya, iya, iya. Ah. Jadi untuk dunsanak nan nio mendapatkan kasetnya, langsung sajo, insya Allah lah beredar di Sumatera Barat. Ah, jadi cari di toko-toko kaset terdekat. Judul kasetnya apa? Saluang Ap Nyam Nyam. Saluang Ap Nyam Nyam. Nah. Ah, bali banyak-banyak. Ndak pakai assalamualaikum dah. Waalaikumsalam, alai. Oh, iya, iya. Tadi assalamualaikum tadi pembukaan, eh. Ah, iya, iya, iya. Waalaikumsalam, eh. Yalah.